vertigo. Oh, vertigo bisa, Mbah. Vertigo kan ndase muter-muter rasane. Nggih. Dodongan itu nodong ngono terus meter. Rencangi kula. Oh, ngoten. Nggih, siap, Mbah. Nggih. Nggih niki kula tak ndunguri, Mbah, nggih. Nggih. Nggih, ini yang sakit. Yang sakitnya di bagian apa nih tulang belakang nih. Ini tulang belakang ini sakit karena dia pernah mengalami jatuh. Akhirnya di sini terjadi loro pradanya. Biar began ya loro ya, Mbah. Mboten, mboten. Rasanya pun mboten. Mboten. Ya seperti ini sakitnya. Kalau buat batuk masih sakit, terus buat apa namanya baru lungguh terus ngadeg sakit. Oke. Nggih, kula tak niki tak ndungurian, Mbah, nggih. Nggih, nggih. Sedap. Kita langsung cek aja bagian yang bermasalah. Iya. Kita urai di sini pelan-pelan yuk. Nah, yang di sini sakit, Mbah? Oke, di sini. Kalau sing niki? Sami, kanan kiri kena semua. Oke. Sini yang kena. Ini sakit. Yang ini enggak terlalu. Ini sakit ketok iki. Ketok ini iki. Yang bermasalah ini. Nah, ini dia muser ini miring. Sini. Nggih. Berarti yang bermasalah sing lebih parah yang kanan. Ini bukan pateo. Seloro iki, terus iki, ya iki sak medhun. Dugi, sini mboten. Nggih, Sakit apa, Pak? Tidak sing mriki sakit. Nggih. Oh, berarti dari yang sakit sebelah kanan kiri kena semua dari tulang apa pinggir tulang belakangnya ini. Sini sakit terus sama sini sakitnya. Kita urai pelan-pelan. Ini berhubung pakai tangan saya itu ora tembus ya balak. UFO. Nah, ini sakit nih kena.